Ready? Un i'n barod i fynd ar y banc yr Eglwys. Sa'n gweld y naill dîm ar llall yn wario gormod o rygbi. A bydd bob pwynt yn cyfri o dan y llif o leiadau yn yr Indigo Prem. Mynd. Action replay braidd. Bradbury eto. Aros am yr hyrddiad. Llanymddyfri yn llwyddo amddiffyn yn dda ar hyn o bryd. Lock y captain ar bil. Dyma'r hyrddiad yn dod. Lock yn torri ac yn croesi. 6 munud ar y cloc. Merthyr wedi reoli yn llwyr. A nhw sy'n croesi am y cais cyntaf. Ie, yeah, perffaith, dechrau perffaith. Maen nhw wedi cael fewn i'r gêm yn arbennig yn y 5-6 munud cyntaf yma. Ond mae'n eithriadol o bwysig ar noson fel heno bod eich agweddau cry chi yn mynd yn dda. Mae rhai dyn wedi dod â crysau ychwanegol hyn o. Rhygom bydde lot o fwd, ddim tymer o fwd yna. Ond mae rygbi da. G yn torri trwyddo, a mae fe'n mynd i groesi i Merthyr. Ail gais iddyn nhw. Nhw sydd wedi chwarae rygbi, just fel mae Llanymddyfri yn ôl mewn i'r gêm, y Merthyr yn ymateb yn unsydd. Ail gais. Chwarae arbennig dda, y ddau ail reng yma yna, tri na trofod y bêl. Thompson yn ddigon cyflym, a mae Merthyr wedi dwy'n y bêl. Yeah, ond mae Llanymddyfri wedi dwy'n y bêl nôl nawr. Stewart Worrell sydd wedi, fe wedi cael ei ynysu. Mae hon yn gymal dynged fennol yn y gêm. Rodri Jones, y bastiol. Christian Jones, y bwlch yn agor. Ond yw'n cyrraedd. Ond i fame, y law yn yr awyr. O'n i'n meddwl am eiliad bod e ddim yn mynd i gyrraedd, ond cyrraedd nath y gŵr o Drebanws. Wel, oedd hi ddim wedi mynd mlaen o'r dwylo, ac os trod Merthyr oedd hwnna'n dod trwyo, a maen nhw'n gallu neud ni, sy'n mawl cicio'r bel trwodd, ond mae hawl trial bach iddi nôl. Ond bydde hwnna'n ddiddorol i weld eto, ond dyma chi hyrddiad yn dod o Merthyr nawr. Yr hyrddiad o'r lain, le mae'r bel, le mae'r bel, odwi lawr. O, mae yna garden felen fan hyn, ond ydw i'n gais cos fe fyd. Pwy sy'n gadael? Mae'r cais yn un cos, 7 pwynt automatic yw i. Joe Powell yn gadael i lan am ddyfri. Well, dyna i chi swing arall nawr yn sydyn, reit. Le mae'r pwynt cyffyrddiad cynta. Ysgwdd. Yn edrych am beth maen nhw'n galw'n mitigation. Oedd yw'n passive tackle. Oedd yw'n dackle gadarn. Oedd yw'n mynd mlaen yn y dackle. And it's made head contact. So that's red. Dyna dy'r pwynt. 22. Yeah, he's got his arm tucked. His motion is always up. So there's no mitigation. And his contact with the head. No option. Rip red. Am bedwaredd cais, maen nhw'n mynd am y cornel Lewis. Dwylo ar y tu fas. Ond mae wedi mynd ymlaen o'r dwylo. Dangos pwysigrwydd, os di Hoskins ddim yn tirio'r bel y fanna, a mae'n stopio, dyn nhw'n methu rhoi'r gais fanna. Iddo fi, mae llaw Warren yn taro'r bel nôl. The red player has knocked the ball backwards. Towards his line, yeah. Okay, no contact with the Merthyr player. Yep. So you can award a try. Okay. Mae'r cais yn mynd i gael ei ganiatau er bod y chwiban wedi mynd. Buddugoliaeth felly, buddugoliaeth gyda pwynt bonus i wir Roland Phillips. Y sgôr terfynol fan hyn ar banc yr Eglwys. Llanymddyfri 16, Merthyr 26.